Pnawn da, croeso i'r oedfa pnawn yma yn enw yn Harglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig i Steffan Ellis. Nifer o'n chi yn nabod Steffan. Ni'n gweld llawer o'ch chi'n gwenu weld e'n dod mewn. Steffan un o blant yr eglwys. Llawer o'n ni'n cofio ti yn says na. Felly'n braf iawn cael ti gyda ni yn edrych mlaen i weld bydd Steffan yn pregethu nes ymlaen eith Gwydion gymryd o rannau arweiniol. Aroswch i gael paned ar y diwedd, a wedyn mae cwyddiadau'n fyrrach nag arfer, mae'r gwyliau ysgol wedi dechrau, ond bydd cwrgweddi fan hyn nos Fawrth, a'n bwriad ni yw cario ymlaen yn ystod mis Awst, felly ddim bob wythnos, ond gan i weld sy'n mae'n mynd yn ystod mis Awst wedyn gyda cwrgweddi. Casgod y mis gyfer gwaith Heledd Job, gewn ni adroddiad ar ei gwaith hi yn ystod yr oedfa. Fel Rodri'n coeddi bore yma, mae nifer fechgyn, mae 5-6 o fechgyn yng Ngwersyll yr Heath Boys Camp lawr yn ardal Tŷ Ddewi, lle ni'n cofio amdanyn nhw. Sy'n nesaf wedyn, ni'n disgwyl ysdiw ei mynd, bydd Owain yn arwain yn y bore, Owain James, a Gwydion yn y nos. Dewch i ni weddio. Diolch i ti o Dduw ein Tad, fod ti mor dda i ni. Ni'n diolch i ti am gymryd y bethau i ni wedi mwynhau yn ystod y dydd. Ni'n diolch i ti am y tywydd braf. Ni'n diolch i ti am ryddid i ddod i daddoli di gyda'n gilydd a gweld yn gilydd. Diolch bod ni'n dod nawr at dy air perffaith sanctaidd di a bod ynddo fe bopeth sy'n angen arno ni, bod e'n dysgu ni sut i fyw a sut i farw, ac yn dysgu ni am Iesu Grist, yr un perffaith, yr un sy'n hollol gyfiawn. A diolch i ti, bod ni yn gallu dod i dy bresenoldeb di, dy fod ti'n dduw sanctaidd, yn heiddiant, ac yn enw ac yn nghyfiawnder Iesu Grist. Derbyn ni nawr, ni yn gweddio, felly bod ni meddwl mae llai o ni yma nag arfer, ac eto ni'n gweddio bod ti'n rhoi disgwyliadau mawr yn colonnau ni, awydd mawr i dy addoli di, i ganolbwyntio wrth ddarllen, i gyd weddio, ac bydde y geiriau ni'n clywed yn cael croeso yn y colonnau ni, a bod ni wir eisiau dy addoli di'n fwy, a eisiau plesio di yn y ffordd i ni'n byw, adlwydd cymer y clod, gan mai ti sydd yn heiddi y moliant i gyd. Amen. Dewi'n dweud nawr yn dod ti sy'n heiddi y moliant i gyd. A mae'n heiddi yn mawl yn ni. Yn aml yn gweld pobl yn y byd chwaraeon yn sicr yn ymffrostio yn ddyn nhw hunain. Chi'n gweld ar ôl sgorio gôl, mae ambell i chwaraewr pêl-droed, maen nhw'n mynd at y crowd ac yn, clodforwch fi, chwaraewyr tennis, rwch, cymrydwyaeth i fi, fi'n heiddi hyn. Mae'r gair yn dweud, y sawl sy'n ymffrostiad yn yr arglwydd. A fe allwn ni wneud hynny. Mae'n heiddi ein balchder ni i ymhyfrydu ynddo fe. Mae Jonathan Edwards, mae quote gyda fe, yn dweud yng nghyd-destun yn iachawdwriaeth ni'n cyfrannu dim ein iachawdwriaeth, ond y pechod a wnaeth yr iachawdwriaeth yn angenrheidiol. Ac yng nghyd-destun hynny, yr ymwybyddiaeth o'n pechod, i ni'n ymhyfrydu fwy a fwy ynddo fe. Mae Galatiad yn gweud, o'm rhan fy hun, cadwyr i rhag ymffrostio mewn dim, ond yng nghrhoes ein harglwydd Iesu Grist. A mae'r emyn gyntaf ni'n mynd i ganu yn gwneud hynny. Emyn 17 yn yr atodiad. Dyma gariad pwy a'i treitha, anchwiliadwy. Chi'n methu cymharu, chi'n methu dirnad yn llwyr, anchwiliadwy ydw ef. Dyma gariad yw ddymderoedd, byth ni threiddia nef yn ef. Dyma gariad, gwyd fy enaid yw holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad wna'i mi ganu yn y bythol wynfyd mawr. Gadewch ni godi i foli ein gwaredwr am ei gariad rhyfeddol tuag ato ni.
Gynwch ni weddio, o arglwydd i ni yn dy glodfori di, i ni am dy ganmol di, am dy gariad. O arglwydd, diolch i ti am roi dy unig anedig fab. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist ac yn ei gweddio heno, y bydd yn cael ei ddyrchafu, y bydd di yn cael y clod o'r wyt ti'n ei heiddi. Ni'n gweddio hyn yn enw ac yn heiddiant i'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, mae'r darlleniad yn dod heno o Efengyl Mathew. Efengyl Mathew, pennod 8, a byddwn ni'n dechrau yn adnod 18. Mathew, pennod 8, adnod 18, a byddwn ni'n mynd mlaen i'r 9fed bennod. Mathew, pennod 8, adnod 18. Gynwch ni wrando ar air Duw. Pan welodd Iesu dyrfa o'i amgylch, rhoddodd orchymyn i groesi'r ochr draw. Daeth un o'r ysgrifenyddion a dweud wrtho, athro, canlynaf di lle bynnag yr ei. Meddai Iesu wrtho, y mae gan llwynogod ffeiau a chan adar ar awyr nythod, ond gan fab y dyn, nid oes lle i roi ei ben i lawr. Dywedodd un arall o'i ddisgyblion wrtho, arglwydd, caniatáu mi yn gyntaf fynd a chladdu fy nhad. Ond meddai Iesu wrtho, canlyn fi, a gad i'r meirw gladdu ei meirw ei hunan. Aeth Iesu mewn i'r cwch a chanlynodd ei ddisgyblion ef, a dyma storm fawr yn codi ar y môr nes bod y cwch yn cael ei guddio gan y tonnau, ond yr oedd ef yn cysgu. Deithant ato i ddeffro a dweud, arglwydd, achub ni, y mae ar ben arnom. A dwedodd wrthynt, pam y mae arnoch ofn, chwi o chydig ffydd? Yna cododd a cheryddodd y gwynt a'r môr, a bu tawelwch mawr. Synodd y bobl a dweud, pa fath ddyn yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwyntoedd a'r môr yn ei fyddhau iddo. Wedi iddo fynd i'r ochr draw i wlad y Caerdydd, daeth i'w gyfarfod ddau ddyn oedd wedi ei meddiannu gan gythreiliaid yn dod allan o blith y beddau. Yr oedd yn mor ffyrnig fel na allai neb fynd heibio'r ffordd honno. A dyma hwy'n gweiddi, be sydd â fyny di a ni, fab Duw, a ddeithos dyma cyn yr amser ein poenydio ni. Cryn bellter oddi wrthynt yr oedd cenfaint fawr o foch yn pori. Ymbiliodd y cythreiliad arno, os wyt ti'n ein bwrw ni allan, anfon ni'r gefnaint moch. Meddai ef wrthynt, ewch. Ac fe eithant allan o'r dynion, a mynd i mewn i'r moch, a dyma'r genfaint i gyd yn rhithro dros y dibyn i'r môr, ac yn trengu yn y dyfroedd. Ffodd ei bugeiliaid, a mynd am y dref i hadrodd yr holl hanes ar hyn oedd wedi digwydd i'r dynion a fu y meddiant cythreiliaid. A dyma'r holl dref yn mynd allan i gyfarfod â Iesu ac wedi ei weld yn erfyn arno symud o'r gororau. Aeth Iesu mewn i gwch a chroesi'r môr a dod i'w dref ei hun. A dyma hwy'n dod a dyn wedi ei byrlysu ato yn gorwedd ar wely. Pan welodd Iesu ei ffydd hwy, dywedodd wrth y claf, cod dy galon, fy mab, maddeuwyd dy bechodau. A dyma rhai o'r ysgrifenyddion yn dweud yn ddyd ei hunan, y mae hwn yn cablu. Deallodd Iesu ei meddyliau ac meddai, pam yr ydych yn meddwl pethau drwg yn eich calonnau? Oherwydd prin sydd hawsaf, a'i dweud, maddeuwyd dy bechodau, a ynt ei dweud, cod a cherdda. Ond eich mwyn chwi wybod fod gan fab y dyn awdurdod i faddau pechodau ar y ddeiar, yna meddai wrth y claf, cod a chymer dy wely a dos adref. A chododd ac aeth ymaith i'w gartref. Pan welodd y tyrfaoedd hyn, daeth ofn arnynt, a rhoesant o goniant i Dduw, yr hwn a roddodd y fath awdurdod i ddynion.
Wrth fynd heibio o ddino, gwelodd Iesu ddyn a elwyd Mathew yn eistedd wrth y dollfa, a dywedodd wrtho, canlyn fi, cododd yntau a chanlynodd ef. Ac yr oedd wrth bryd bwyd yn ei di, a dyma llawer o gasglwyr trethu ac o bechaduriaid yn dod ac yn cydfwyta gyda Iesu a'i ddisgyblion. A phan welodd y Phariseiaid, dywedasant wrth ei ddisgyblion, pam y mae eich athro'n bwyta gyda chasglwyr trethu a phechaduriaid? Clywodd Iesu a dywedodd, nid ar y cryfion, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. Ond ewch, a dysgwch beth yw ystyr hyn. Trigaredd a ddymunaf, nid aberth, oherwydd i alw pechaduriaid, nid rhai cyfiawn yr wyf wedi dod. Wel, dyna air y Duw. A mi fydd Steffan edrych ar y rhan yna nes ymlaen. Nw'n ni ganu eto gyda'n gilydd emyn dal fi fy niw. Mae'n eitha newydd. Fe welwn orsedd fri uwch pob un gorsedd si. Llaw, y lle daw un dydd. O, nid hwnna sy'n ar y sgrin. Dal fi fy niw, a hwnna sy'n iawn hefyd. Fi sydd wedi'n neidio un. O, fi'n flin. Dal fi fy niw, dal fi'r lan, neu'n wedig dal fi lle rwy'n wan. Dal fi yn gryf, nes mynd I maes o'r byd sy'n llawn o bechod cas. A mae'r deheuad yna yn addewid hefyd. Ni'n gofyn o dal fi, a ni'n gwybod mae e'n ffyddlon. Ac mi fydd yn ein dal ni. Fe godwn ni I ganu. Dal fi fy niw, dal fi'r lan, nen wedi dal fi'r wywan, dal fi yn grif nes fynd I bost, o'r sy'n llawn o bechod. O'i weddio, mae casgliad y mis yn mynd at waith Heledd Job. A mae Catrin jyst yn mynd I roed adroddiad byr I ni o lythyr gweddi Heledd. Mae Heledd Job yn gweithio yn Dilyn gyda dwy gynhadaeth, UFM a IFES.
Mae chyfnod i gyda Eiffis yn dod i ben y mis Tachwedd, ac oedd hi'n gofyn i ni weddio y byddai'r misoedd ola yma o'r gwaith, byddai'n cael nerth i orffen y gwaith yna yn dda ac yn gryf. Mae hi'n gweithio gyda UFM yn benodol gyda'r myfyrwyr tramor yn dilyn. Mae yna 20,000 o fyfyrwyr tramor yn astudio yn y ddinas o dros 150 o wledydd gwahanol, a dyna'r ffocws penodol heledd. Eleni yn barod, mae hi wedi bod yn helpu mewn ymgyrchoedd myfyrwyr yn Corc, yn Limerick ac yn Nilyn ei hun, yn ceisio annog y myfyrwyr i estyn allan i'w cydfyfyrwyr i wneud mewn ffordd beth glywon ni yn y bregaeth bore yma i fynd ar newyddion da i'r bobl sydd o'n hamgylch ni, felly dyna beth mae heledd yn trio wneud. Mae wedi cael calondydd leni, oedden nhw'n cael trafferth ym Mhrifysgol Dilyn i gael myfyrwyr i gymryd cyfrifoldeb yn yr pwyllgor, i gamu lan i gymryd cyfrifoldeb. Ond mae yna 3 myfyriwr wedi bod yn dilyn cwrs i cwip oedd yn hyfforddi nhw i wneud y gwaith, a maen nhw nawr yn rhan o bwyllgor yr Undeb Cristnogol. A mae hi'n hyderus iawn, mae dyn nhw faich dros cyrraedd i cydmyfyrwyr, a mae'n diolch am ateb gweddi yn hynny o beth ac yn gofyn i ni weddio am y pwyllgor newydd yna ac yn gyffredinol am y newid personel fydd yn digwydd at mis Medi nawr, gweithwyr staff newydd, gweithwyr relay newydd a pwyllgorau newydd yn yr undebau Cristnogol gwahanol. Mae'n gweddio bydden nhw'n cael undod, bydd hi'n gallu cydweithio'n dda gyda nhw ac bydden nhw'n cael pob help i wneud i gwaith yn dda. Calondydd arall mae heledd wedi cael yw bod cwpl o'r Unol Daleithiau wedi symud yn y tua 3 wythnos yn ôl i weithio gyda myfyrwyr yng Nghorc, a bydd heledd yn gyfrifol am eu hyfforddi nhw a'i helpu nhw i setlo, a mae'n gofyn am weddi o ran hynny hefyd i bydd hi'n cael doethineb i wybod beth yw'r ffordd gorau i gyflwyno'r cwpl newydd yma i'r gwaith. Ar hyn o bryd mae heledd adre ym Mangor yn mwynhau gwyliau, ond wythnos nesaf bydd hi'n teithio i Fwlgaria i gynhadledd Eiffis. Bydd heledd yn rhan o'r tîm sy'n hyfforddi staff i arwain grwpiau cymunedol yn y colegau. Ac ar ôl bod yn y gynhadledd honno, fydd hi'n dod nôl i Iwerddon, lle fydd hi'n rhan o gynhadledd i Cwip, sy'n gynhadledd i holl fyfyrwyr i Iwerddon. Graham Daniels fydd yn siarad ar thema Be Courageous, a bydd heledd yn arwain seminar ar Courageous Unity, a mae'n gofyn eto am weddi wrth iddi hi paratoi ar gyfer y sesiwn yna. So, just cyflwyniad byr i waith heledd. Diolch yn fawr. Dyna braint ni a'n cyfrifoldeb ni. Braint i allu roi i gefnogi y gwaith a'n cyfrifoldeb ni hefyd i weddio. Os chi ddim yn derbyn llythyr gweddi heledd ac yn dymuno, os ydych chi ddod i weld un ohono ni ar y diwedd, allwn ni drefnu hynny. Wel, gadewch i ni nawr i weddio. Arglwydd ni'n diolch am yr adroddiad ni newydd glywed nawr ac yn i'n cyflwyno heledd i ti. Gweddio bydd i yn cael gorffwys da ar hyn o bryd ac y bydd di o Dduw yn ei harwain hi ac yn ei defnyddio hi bendith i'r holl fyfyrwyr yma o gymaint o wahanol wledydd. Ni'n gweddio i ti roi doethineb bydd i yn y ffordd bydd i'n arwain y seminarau, yn y ffordd bydd i'n arwain y cwpl yma o America, bydd di yn rhoi pob doethineb a nerth iddi hi, ac y bydd hi'n parhau i cael ei chalanogi o weld myfyrwyr yn sefyll ac yn fodlon cymryd y gyfrifoldeb yn dy nerth di. Arglwydd ni'n gweddio dros y gwaith, y byddi di'n llwyddo y gwaith os gweli di fod yn dda. Ni'n cyflwyno y gwaith myfyrwyr yma yn ein gwlad ni. Ni'n gweddio arglwydd ar y ti roi doethineb i'r rhai sydd yn arwain. Y byddi di o arglwydd yn arfogi y myfyrwyr sydd yn credu ac yn ei defnyddio nhw i fod yn gyfryngau o fendith, yn gyfryngau bydd yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist wrth ei cydfyfyrwyr, ac y byddwn ni yn gweld o arglwydd mwy a mwy yn dod i gredu yn o ti. Ni yn cyflwyno bob ymdrech sydd yn digwydd nawr dros yr haf, fel o'n i'n sôn bore yma, ni'n cyflwyno y tystiolaeth ar y treithau, ni'n cyflwyno'r holl wersylloedd, ni'n cyflwyno yn bechgyn i'n hunain sydd wedi mynd
i'r Heath Camp. Ni'n gweddio bydde di'n bendithio James Allen fyna wrth y fe agor y gair, ac y byddwn ni'n gweld bechgyn y dod i gredu, ac bydde di'n galw arweinwyr yr dyfodol o'i plith nhw. Ni'n cyflwyno arglwydd pob ymgyrch, ni'n meddwl am yr ymgyrch yn y sioe maethyddol wythnos yma sydd ddod, a'r eisteddfod mewn bythefnos, arglwydd i ni yn wan ac yn ni'n gofyn am dy nerth di, ond yn gofyn o arglwydd ar ei ti greu yno ni ryw hyfrdra, ryw hyder nid yno ni, ond yn y dy allu di, ac y byddwn ni'n mynd yn eofn i gyhoeddi'r Efengil, ac o arglwydd yn dy ras y bydde di'n dwy'n ffrwyth. Ni'n cyflwyno eglwys y Bridge i ti, eglwys Steffan hyn, wrth iddyn nhw gael clwb plant wrthos yma. Ni'n gweddio y bydd na grew da yn dod yn fwy na hynny. Y bydde di'n bendithio y gwaith. O arglwydd, ni'n hollol ddibynnol arno ti, ac ni'n erfyn arno ti, yn gofyn i ti, o arglwydd, trigarha wrtho ni, trigarha wrth ein gwlad os gweli di fod yn dda. I ni'n ymbil y bydde di'n dod â llawer i gredu yno ti yn ystod yr wythnosau nesaf yma, ac o arglwydd y byddwn ni'n neud pwynt o roed y clod i gyd i ti. Ni'n cyflwyno arglwydd eto arweinwyr gwledydd i ti, gweddion wir y bydde di'n rhoi ymwybyddiaeth iddyn nhw o'i cyfrifoldeb, y bydde di o Dduw yn achub yr arweinwyr drwg neu yn bwrw nhw o'i safle o awdurdod. Y bydd y newidiadau sy'n digwydd nawr yn ein gwlad ni, y bydd na bobl da yn cael ei gosod yn ei lle, ac o arglwydd y bydd na rai fodlon sefyll dros y pethau sydd yn gyfiawn, y pethau sydd yn dda, rhyddid yr Efengil ac bendith pobl. Arglwydd ni'n cyflwyno eto ein gilydd i dy ofal di. Diolch arglwydd am ein gilydd, ni'n meddwl am yr hyn ganwn ni bore yma, o mor hoff yw cwmni y brodyr a chwiorydd sydd yn dod at ei gilydd. Arglwydd, diolch am ein gilydd, ac ni'n gweddio o Dduw y byddwn ni'n ymwybodol o dy fendith di, y byddwn ni'n ofalus o'n gilydd, yn ffyddlon, yn ni'n gweddio dros ein gilydd, yn gymorth ymarferol ein gilydd, ac ni'n cyflwyno ein gilydd i dy ofal di nawr, yn gofyn o Dduw, y byddi di'n delio â ni heno trwy dy air, y bydd y gair heno yn fyw ac yn rymus, ac y bydd y clod i gyd i dy enw di. Byddwn ni'n mynd o yma yn cael ein anodd, peidio ag ymhyfrydu yno ti, peidio ganmol di. Dyro nerth i ni i rodio yn agos ato ti, hyd yn oed yn ystod yr wythnos yma. Gyn ni yn gweddio eto am y rhai sydd yn mynd trwy gyfnodau anodd. O Dduw, ni'n cyflwyno nhw'n dyner i ti, rhai sydd yn hiraethu, wedi colli anwyliaid, rhai yn dioddef oherwydd iechyd, eraill a gwasgfeuon gwaith, eraill a gwasgfeuon falle ni ddim yn ymwybodol ohonyn nhw. Ond ni'n cyflwyno nawr ein gilydd i ti, yn gofyn y bydde di'n cysuro, yn nerthu, yn rhoi dy nerth a dy ras i bob un yn ôl ei angen, os gweli di fod yn dda. Cadw ni arglwydd, yr rhag yr un drwg. Dal fi fy new, dal fi i'r lan, nenwedig dal fi lle rwy'n wan. Byddwn ni'n byw y wythnos yma yn ffyddlon ac dy glod. Clew ni nawr o Dduw, bydd gyda Steff wrth i fe agor y gair i ni, cynnal o arglwydd, defnyddio fe i ddyrchafu enw Iesu Grist. Ni'n gweddio hyn ei glod ac ei ogoniant Amen. Wel, fe ganwn ni nawr, beth o'n i'n mynd i ganu munud yn ôl. Fe welwn orsedd fri. Fe hwnna sy'n dod lan. Uwch pob un gorsedd sydd. Lle daw un dydd y ffyddlon rai o bob un gwlad, ger bron y mab cawn ddod, heb fai trwy waed yr oen, drwy ffydd daw'r gras a ddawodd ef un ni'n iachad. O'n i'n meddwl pan oedd Catrin yn sôn am beth oedd 150 o wahanol wledydd, wel, bydd hyd yn oed fwy yn y nef, yn dod at ei gilydd o bob iaith ac o bob cenedl. Wel, gadwch i ni godi i foli ein Duw ni.
Helo. Shmai? Chi'n iawn? Steffan I fi. Mae'n braf iawn, o'n i yn ystafell gefn, ystafell irgel yn y cefn fyna, cyn dod mas efo, ac o'n i'n rhannu gyda Cwmpawd a Dewi a Rodri, bod i chydig bach yn nerfus heno. Oherwydd, mae rhywbeth eithriadol o gyfarwydd am hyn, ond hefyd dros dreigl amser, mae wedi mynd yn reit anghyfarwydd hefyd. Ond wrth eistedd fyna, oedd ei gyd yn teimlo'n gysurus ac yn braf iawn. Felly diolch am y croeso cynnes atoch chi heno. Y dilyn Iesu sydd gyda ni mewn golwg heno. Sa'n mynd I fynd trwy darlleniad yna adnod ar y tro, pwydych y phoeni? Wel, falle bod chi moyn I fi, sa'n mynd I. Ond dilyn Iesu sydd gyda ni mewn y golwg. Sa'n cofio, os chi'n cofio hyn, falle bod chi'n cofio'n well na fi. Ond amser maith yn ôl, pan oedd rhywun yn dod i'n tŷ ni, yn yr amser cyn satnaf, oedd rhaid I dad eu hebrwng nhw wedyn i'r draffordd I ffeindio ffordd nhw adre. Dilyn fi, meddwl dad, a fi a chi I roundabout, chi ar yr M4, chi'n gwybod lle chi'n mynd wedyn ni. A wedyn y tro cyntaf, is I lan i'r hen ogledd, I Newcastle I gwrdd a rhieni Jen am y tro cyntaf, oedd yn dipyn o antur ni hunan. Nes I gwrdd a tad Jen mewn Sainsbury's, cyfagos. O'n I ddim yn gwybod y ffordd I tŷ, o'n I jyst sgwennu'r y cyffyrdd lawr a traffyrdd lawr. O'n i'n gwybod y ffordd I Newcastle, ond I ddim yn gwybod y ffordd i'r tŷ. Dilyn a fi, Steff, meddwl fe. Sa'n gwybod faint oedd y moyn I fi ddilyn fe, ond dyna ni. O tu ôl I liw yr hen Nissan Micra yna, o'n i'n gwneud beth oedd e'n gwneud. O'n i'n I ddilyn enw falus, o'n i'n gyrru, sut oedd e'n gyrru. Yn y ddengel Mathew, gwahoddiad sy'n yna I ddilyn Iesu Grist. I ddod o dan ei deyrnasiad I wneud fel mae e'n gwneud. Ac yn y gwahoddiad yna, mae'r dull o ddilyn hefyd. Dod o dan deyrnasiad Iesu ydy ei ddilyn. A weithiau ni'n gallu cael ein dal rhwng dau le wrth feddwl am sut mae dilyn Iesu. Mae'n gallu teimlo'n rhy fawr, neu mae'n gallu teimlo'n estron i'n bywydau hynod fodern ni. Mae'r syniad o ddod yn bywyd ni I gyd, pob twll a chornel o dan deyrnasiad Iesu, yn gallu teimlo yn uchelgeisiol, wedai? Tu hwnt i'n gafel ni, falle? Mae'r gwahoddiad yn gallu'n llethu ni weithiau. Neu mae'r syniad o ddilyn Iesu yn gallu teimlo'n estron i'n bywydau dydd I ddydd. Mae'n gallu ymddangos yn anodd i'w gymhwyso ar rhyw fore Mawrth. Beth mae e'n olygu I ddilyn Iesu yn y lle gwaith, yn y cartref, wrth roi'r golch mlaen, wrth ofalu am riant. Cymrwch fi te, mae dau o feibion gen I, Idris y Gosian, mae Osian yn dilyn fi. Mae hwnna'n sori ni hunan. Sut ydw i'n dilyn Iesu'n fwy ffyddlon wrth ei magu nhw? Mae swydd gen I, dwi'n ei fwynhau, ond sydd ddim heb ei heriau chwaith. Sut mae dilyn Iesu yn fwy ffyddlon yn y gwaith, gyda'r rhiant yna, neu'r aelod yna o staff? Y mwriad I heno yw bod ni'n myfyrio hynna gyda'n gilydd, gallai ddim addo fod gen I atebion I chi. Yn gallai edrych falle bod ni'n mynd I ddechrau meddwl amdano fe, ac ystyried y peth yn ddyfnach gyda'n gilydd. Oherwydd wrth I ni ddilyn Iesu, I ni'n dod â theyrnas nefoedd yn nes. Nid rhywbeth yn y dyfodol yw teyrnas nefoedd, ond rhywbeth sydd yma nawr. Cyn I ni chwyddo digwyddiadau penodau 8 a 9 yn dychymyg te, mae'n werthfawr ni ddeall yn well beth gallai bwriad Mathew wrth sgwennu fod wedi bod. Hanes dyfodiad brenin yw Efengil Mathew. Cefndir yw'r brenin Herod ar ymyrodraeth Rufeinig, neu'r awdurdodau crefyddol, nhw sy'n in charge fel petai ar y pryd yn ystod Efengil Mathew. Ond mae Iesu Grist yn dod. Ac mae e'n frenin gwahanol ar deyrnas wahanol. Ac ym mhenodau 5, 6 a 7, na ddim dallan rhain I gyd I chi nawr, gwych chi ddallan nhw wedyn, cawn ni hyd I Mathew yn cyflwyno manifesto os ych chi am y deyrnas yma. Y ffordd o fod, y ffordd o fyw yn y deyrnas yma. I ni'n nabod fel y bregaeth ar y mynydd, falle. Mae mynd fewn I deyrnas nefoedd yn golygu dod o dan deyrnasiad Duw. I fyw fel mae e'n dymuno. Nid mynd I ryw ddimensiwn arall yw mynd mewn I deyrnas nefoedd. Nid
Platform 9 3/4 yw'r deyrnas nefoedd. Dod yn bobl i Dduw yw mynd mewn i deyrnas nefoedd, sy'n gwneud fel mae e'n gwneud. Ac ar ddiwedd ei bregaeth wel y ffordd mae Mathew yn gosod ei bregaeth ond fe, ar ddiwedd y bregaeth yna, mae yna ddewis yn cael ei gyflwyno. Mae Iesu'n adrodd hanes dau ddyn. Mae un yn adeiladu ei di ar y graig, mae'r llall yn adeiladu ei di ar y tywod. A pan ddaw'r glaw, dim ond un tŷ sydd dal i sefyll. Tŷ y dyn adeiladodd ar y graig. Sy'n swnio fel synnwyr cyffredin, ynddo fe? Felly pam fod e mor anodd? Mae teyrnasiad y brenin yma mor beniweired i deyrnasiad bydol y ffordd mae'r byd yn rheoli. Mae dilyn y brenin, adeiladu ar y graig fel petai, yn teimlo bron o bod y beniweired i ni. Yn anaturiol, falle? Sut mae adeiladu'r tŷ yna ar y graig? Do, mewn ffordd o siarad, wrth roi ein ffydd ni yn Iesu Grist am y tro cyntaf yna, trwy ras Duw, mae'r tŷ wedi ei sefydlu ar y graig. Do. Ond beth yw rhoi ffydd? Heblaw am ymrwymo i ddilyn. Beth yw dilyn? Heblaw ildio yw deyrnasiad o gariad aberthol. A beth yw'r ildio yna heblaw cydnabod fod yna rhywbeth arall yn ceisio teyrnasu. A gyda rhywbeth arall yna, i ni'n cystadlu rhywbeth i fi wedi dechrau alw yn llais prynder. Mae prynder wrth ei fodd yn amlygu i ni unrhyw fygythiadau sydd i sefydlogrwydd materol ein bywydau. O diar, mae prynder yn dweud. Mae hyn yn argoel i'n wael, yn beryglus i ti hyd yn oed, nag yw Duw yn gofalu amdano ti. Mae prynder eisiau dweud wrthyn ni cymaint yw ein colled ni yn hermau statws ac anrhydedd cymdeithasol wrth ddilyn Iesu. Ydy Duw go iawn eisiau ti golli mas fel hyn? Mae prynder yn holi. Wrth i chi ddarllen y Beibl, fe glywch chi lais prynder yn yr ardd, yng Nghlist Cain, yn y ddinas gyda Lamech. Fe glywch chi fe gyda Abram yn yr Aifft, gyda Israel ar droed mynydd Seinai. Mae prynder yn gymeriad yn y Beibl. A mae prynder yn cystadlu am ein dyheuadau ni. I ennill y gystadleuaeth, mae prynder yn ceisio'n derbwyllo ni bod Duw y Beibl ddim yr hyn mae wedi datgelu hunan i fod. Mae prynder yn ceisio gwneud Duw allan i fod yn greulon ac yn gybyddlyd. Tra bod y Beibl yn datgelu fod Duw yn hael, trigarog a graslon. Dyw llais prynder ddim yn anghyfarwydd ar hyd stori'r Beibl. Dyw e ddim yn anghyfarwydd yn ein bywydau ni chwaith mentre ni. Wel, wrth ni fynd trwy'r straeon yma ac wrth ni gwrdd â'r bobl yma, fe ddewn ni i glywed llais prynder. Ac fe ddewn ni i glywed llais yr Iesu hefyd. Yn ein darlleniad ni, darn o darlleniad rhwng adnodau 23 o benod 8 ac 8 o benod 9, mae yna dair stori. A'r cwch yw cerbyd y straeon, oherwydd y cwch sy'n cludo yr Iesu o un ochr o'r llyn i'r llall. Ar y daith o un ochr i'r llyn i'r llall, mae yna storm fawr yn codi'n sydyn. A cymaint yw ofn y disgyblion nes iddyn nhw ddeffro Iesu, gan ymbilio arno i'w hachub. Dyma'r Iesu yn deffro, eu cyrryddu nhw am ofni ac yna tywelu'r storm yn syth. Ac wrth i'r storm dywelu, nag yw Iesu'n ymddangos ychydig yn llym fan hyn, wrth gyrryddu'r disgyblion am ofni. Nag yw hwnna'n ymateb dynol, normal. Ond mae'r Iesu wedi adnabod llais rhywun arall yn ofn y disgyblion. Dros y gwynt a'r glaw, llais prynder. Ydych chi'n saff dy hwn? Mae'n cysgu. Chi di dilyn hwn? Mae'r ben arnoch chi. Ac felly dyma'r disgyblion yn ymateb i'r llais yna. Yn sicrhau ei diogelwch bydol, yn lle bod yn sicr yng ngofal Iesu ei hun. Dyma lais prynder, mae ar ben arnoch chi. Chi di ymddiried yn yr un wrong. Sdim ots dy fe amdano chi. Dyma lais yr Iesu. Fi yw creuwr a chynhaliwr hael pob peth.
Mae hyd yn oed y môr yn ei fyddhau i fi. Peidiwch y gofni. Ar y lan ar yr ochr draw, ar bwys tref fi wedi bod yn galw'n gydara, mae yna ragor o bobl ofnus. Wedi glanio ar y lan, dyma ddau ddyn wedi meddiannu gan gythreiliaid yn dod allan o blith y beddau, a dyma nhw'n adnabod Iesu. Beth sydd â fyny di â ni, fab Duw? Y gynnau oedd y disgyblion yn ofni presenoldeb Crist. Absenoldeb Crist. A dyma'r cythreiliaid yn ofni presenoldeb Crist. Gyda gair, fel y storm, dyma Iesu yn ei bwrw nhw allan ac yn ei tywelu nhw. A dyma nhw'n mynd mewn i'r moch. A dyma'r moch yn rhithro dros ddibyn i'r môr y marw, sydd siŵr o fod yn bregaeth arall rhywbryd. Ond wedi ffoi i'r dref, mae bugeiliad y moch wedi dechrau sôn am y dyn yma sy'n bwrw allan gythreiliad. Un mae'r cythreiliad yn ei alw'n fab Duw, ac un sy'n difa ei heiddo a'i bywoliaeth nhw. A sut mae trigolion gydara'n ymateb? Wel, wedi i Iesu fwrw'r cythreiliad allan, dyma trigolion gydara'n bwrw Iesu allan. Pam te? Wel, oedd y cythreiliad, oedd y dynion wedi ei meddiannu gan y cythreiliad. Ond mae trigolion gydara wedi ei meddiannu gan ei meddiannau, yn do. Dyma lais prinder. Drycha beth ddigwyddodd i'r moch, dinistrio pethau ac eiddo mae hwn, beth arall dinistrith e? Mae bod ym mhresenoldeb hwn, pwy bynnag yw e, yn rhy gostus. Dyma lais yr Iesu. Wrth ddilyn fi, deiff i'ch meddiant chi fwy nag y medrwch chi ei ddeall na'i ddychmygu. Nôl yn y cwch, draw i'r ochr arall. Dyma trigolion gydara yn gofyn i Iesu adael, felly gadawodd e. A dyma fe'n glanio o'r ochr arall y llyn, yn Capernaum, ni'n dysgu o Efengil Marc. A dyma yna bobl yn dod. Maen nhw'n cario dyn wedi barlysu. Maen nhw'n gwneud hyn mewn ffydd. Maen nhw wedi chwilio am a chanfod Iesu. Cod dy galon fy mab, medda'r Iesu yn dyner, maddeuwyd y bychodau. Wel, os oedd trigolion gydara wedi ei drysu a'i hofni, roedd ysgrifenyddion y gyfraith yn Capernaum wedi corddi. Be wedodd e? Dyma nhw'n holi i'w gilydd. Glywch chi fi'n iawn, meddai Iesu. I chi gael gwybod fod gan y meidrolyn yma'r awdurdod i faddau pechodau, a dyma fe'n troi at y claf. Cod, cymer dy weli, cer adre, a lan a fe, ar ei drad, gwely dan ei gesel, ar y ffordd adre. Tra bod parlus un dyn wedi ddatod, mae Mathew yn amlygu i ni sut mae prinder yn parlysu'r ysgrifenyddion yma. Dyma lais prinder. Na, mae yna system ar gyfer hyn. Y berthi. System rwy ti di selio dy fywyd arno'n llwyr i fod yn gyfiawn mae eisiau talu'r pris yn llawn, yn union, i'r geiniog. At y peth, dim ond dyn yw hwn, nid Duw. Dyma lais yr Iesu. Dilynwch fi, cewch fyddeiant hael am eich pechodau, a rhyddid i fyw. So ti'n saff, sdim ots dy fe amdano ti, meddai prinder wrth y disgyblion, bydd dawel, meddai'r Iesu. Cer o ma gad fi fod, Iesu, ti'n gofyn gormod, meddai'r prinder yn rhugolion gydara. Ewch, rhowch lonydd, meddai'r Iesu wrth y cythreiliaid a phwerau Satan. Aros fyna, pai dilyn hwn, dwi'n gallu neud dim i ti, meddai prinder. Cod, dere, meddai'r Iesu. Dyma ni'n gadael y cwch felly, a sylwi ar 3 o bobl, 2 cyn cwch, fel petai, 1 ar ôl y cwch. Ac yn y canol fe oedwn ni feddwl am ein hunan am funud. Adnod 18, penod 8. Ni cwrdd ar rhywun arall. Ar fi'n camu fewn i'r cwch, dyma un o'r ysgrifenyddion yn dod draw. Gad y fi dy ddilyn di. Dau da ti. Ble bynnag ti'n mynd, fi'n dod, meddai fe. Dyma'r Iesu yn ymateb, yn y ffordd enigmatig yna sydd gan yr Iesu o ymateb.
Ti'n gwybod dyw fy nilyn ni ddim yn gysurus nac yn hawdd? Ateb od, dyma un o'r awdurdodau crefyddol, yn dyrostwng ei hunan i ddilyn yr athro newydd yma, yn trio dilyn Iesu. Chwarae teg iddo fe, mae'n fodlon mynd draw i ochr arall y llyn. O, mae yna rhywbeth dyw e ddim wedi ddeall eto yr ysgrifennydd yma. Mae yna fwy o sicrwydd bydol i anifeiliaid na syna i Iesu, heb sôn am ei ddilynwyr e. Ac erbyn hyn, gallwch chi ddyfalu beth sydd gan prynder i ddweud am hynna. Dyma gwestiwn yr Iesu. A wneud i fy nilyn ni hyd yn oed ar gost dyfeddiannau a sicrwydd bydol? I ni'n gwybod ateb trigolion gydara i'r cwestiwn yna. Ac wedyn, adnod 10, daw un arall, disgybl yn ôl Mathew. Mae un troi dy fe yn y cwch fel petai. Fi moyn dy ddilyn dy Iesu, ond mae yna rhywbeth sy'n rhaid i fi wneud gyntaf. Gad i fi gladdu'n had. Ac mae'n swnio'n reit resymol, nag yw e? O, mae yna rhywbeth nag yw e wedi deall to chwaith. Mae dilyn Iesu yn golygu bod ein cysyniad ni o beth sy'n normal wedi ei wirdroi. Wedi ei droi ben i weired. Bydd dilyn Iesu yn golygu mynd yn groes i'r graen a dyletswyddau neu gyfrifoldebau cymdeithasol neu deuluol hyd yn oed. Mae'n golygu ildio statws ac anrhydedd bydol. Gallwch chi ddyfalu sut mae prynder yn ymateb i hynna. Mae Iesu yn gofyn a wneud i fy nilyn ni ar draul dy statws cymdeithasol. Mae dilyn Iesu yn gofyn i ni geisio yn gyntaf ei deyrnasedd. I fyw fel y mae e'n dymuno i ni fyw. A beth yw pwynt straeon byr y ddau yma? Wel, i gyfeirio nôl at benod 7, a'r dewis yna o'r graig a'r tywod mae Iesu'n ei gyflwyno. Gallwch chi ddim adeiladu eich tŷ chi ar y graig ac ar y tywod, jyst rhag ofn. Dim i fyw o dan deyrnasiad Iesu a lledaenu teyrnas nefoedd, gallwch chi ddim. Mae'n y ddewis i'w wneud. Digon difyr, meddych chi? Falle. Ond i ni heb ateb y cwestiwn to, do fe? Sdim cwch dy fi? Sa'n byw mewn bedd ar bwys y moch? Sa'i hyd yn oed yn Phariseaid? Beth mae hyn i wneud ar ffordd i fi'n trio dilyn Iesu? Wel, cyn i ni gwrdd ar dyn ola, cyn i ni gwrdd â Mathew, gadewch i ni oedi fan hyn am funud. Ym mhenod 6 o Mathew, reit yng nghanol y bregaeth ar y mynydd, mae yna batrwm gweddi yn cael ei gyflwyno. Mae'r weddi yn ganolbwynt i'r bregaeth, y manifesto, y ffordd o fyw, ac mae'n grynodeb o'r manifesto. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Nes hau'r deyrnas ydy ni, ddilynwyr Iesu, dydd ar ôl dydd, modfedd ar fodfedd, yn dod fwy o dan deyrnasiad Crist. Bod ein dyheuadau ni yn ara bach, yn dod yn fwy tebyg i rai Iesu. Ond fel ni wedi gweld yn barod, mae yna gystadleuaeth am ein dyheuadau ni. Mae prynder am i ni sicrhau ein teyrnas ein hunan, nid teyrnas nefoedd. Mae'n dyheuadau ni yn ein ffurfio ni. Mynegiant ein dyheuadau ni ydy ein patrymau o fyw, ein ymddygiad ni, os ych chi am. Y pethau i ni'n ei gwneud, ei dweud, ei meddwl, ei caru. Mae nhw'n ddrych i'n dyheuadau ni. Ac, yn anorfod, mae nhw'n ein ffurfio ni. Os oedd dilyn Iesu yn teimlo fel rhywbeth sydd yn digwydd yn y dyfodol, neu rhywbeth oedd yn teimlo'n estron neu'n rhy fawr, ga'ch annog chi ystyried eto. Mae'n gymharol syml. Nid hawdd, deallwch chi fi. Gymharol syml.
ac yn hynod berthnasol. Mae dod â theyrnas nefoedd yn nes yn digwydd, neu beidio, yn y fan hon nawr. Wrth i'ch dyheuadau chi gael ei newid, wrth i chi ddewis prynder bydol a derbyn llawnder Iesu trwy nerth yr Ysbryd Glân, rydych chi'n dod â theyrnas nefoedd yn nes. Deled y deyrnas gweddion ni, a trafod yr Iesu'n aros i ddychwelyd, yr asiant ar gyfer neshau'r deyrnas ydy Ysbryd Glân Duw ynddo ni, mewn partneriaeth gyda ni, yn ffurfio ac ail-ffurfio ein dyheuadau ni mwyn bendithio'r byd, mwyn edeneiddio y swigen fach o'r byd i ni'n byw ynddo fe. Nawr gallai ddim a dweud wrtho chi yn union sut mae gwneud hynna, dim ond gofyn y cwestiwn allai I wneud. Ond os fyddewch chi fi, caren I rannu ambell I stori gyda chi, I roi chydig bach o gig ar yr asgwrn, a dyn nhw ddim yn rhoi mewn golau da, ond yn ni. Mae ceiliogau o blant gen I, felly fi'n clywed llais prynder am hanner awr wedi 5 bob un bore. A mae dewis gen I. Gallai esgus peidio I clywed nhw, ac aros I Jen fynd. Opsiwn A. Gallai godi, gallai dderbyn ei bod nhw wedi deffro a mynd â nhw lawr star mewn hwyliau drwg. Opsiwn B. Gallai godi, derbyn ei bod nhw wedi deffro, mynd â nhw lawr star a gadael I Jen gysgu. Tan iddi ddeffro, ac I fi wneud yn glir cymaint rydw I wedi aberthu iddi hi. Mae sawl ffordd o weithredu ar gael, ond nid y weithred sydd dan sylw fan hyn. Mae'r weithred yn gymysg ar dyheuad, mae'n fusnes cymleth. Ond mae'r weithred gywir a'r cymhelliant anghywir, dyw hwnna ddim yn dod ar deyrnas y nes. Y galon ydy'r peth, y dyheuad, y ffordd mae osgo ynghalon ni mewn partneriaeth yr Ysbryd Glân yn llenwi'r bwlch rhwng ddau a rhywun arall. Cipio nôl yr hyn sy'n ddyledus I fi, yr awr fach yna o gwsg, neu roi'n hael ac yn aberthol. Dwedwch chi wrth ein paen sy'n swnio fel prynder a paen sy'n swnio fel yr Iesu. I ddilyn Iesu yn well, nid y disgwyliad yw mod i'n codi'n llawen, anwybyddu'r blinder, esgus fod popeth yn iawn, I ddilyn Iesu'n fwy ffyddlon, gydag un llygad yr agor, yng nghorff i'n grwgnach, gallen ni weddio deled y deyrnas. Yna, efallai bydd cariad yn disodli dyletswydd. Trigaredd, nid aberth. Fi'n clywed llais prynder yn y gwaith fyd. Yn yr ysgol, mae yna pobl bach, pobl mawr. Mae yna blant ac oedolion, oes, ond mae yna hefyd bobl ag rym a dylanwad, a phobl sydd heb cymaint o rym a dylanwad. Ac yn perthyn i'r rôl rydw i'n ei chyflawni ar hyn o bryd, mae yna chydig bach o rym, a mae yna chydig bach o ddylanwad. Mae yna bobl yn dod ata I pan maen nhw ar ben eu tenyn, a maen nhw'n reit fregus. Mae yna rieni yn dod mewn cyfyn gyngor. Mae yna blant yn yr ysgol sy'n gwneud camgymeriadau. Mae yna athrawon yn yr ysgol sy'n gwneud camgymeriadau. A mae sawl ffordd I nyheuadau I effeithio ar y ffordd rwy'n gweithredu wrth ymateb i'r sefyllfaoedd yma. Os hynny yw, ydy nyheuadau I yn ceisio sefydlu teyrnas fy hunan yn lle teyrnas nefoedd. Gallen ni ymateb iddyn nhw mewn ffordd sy'n gwneud I fi yn ddangos yn dda. Bod yn gymaint o gymorth ac o gefn, does dim dewis gyda nhw yn gweld, na gwefoi da. Waw, what a guy. Ac wrth I fi wneud yna wrth gwrs cadarnhau fy safle I o rym a phwysigrwydd a gwerth. Neu gallwn ni ymateb mewn ffordd ble does dim amheuaeth gan bwy mae'r awdurdod yn y sgwrs yma. Gallwn ni torri nhw lawr,
a'i rhoi nhw yn eu lle? Gallwn ni ymateb yn ddiamynedd, gan arddel ymhrysurydeb a phwysigrwydd fel gwialen yw cadw nhw draw tro nesaf ac i ddyrchafu fy hunan. Peidiwch gofyn i fi sut fi'n gwybod bod fi'n gallu ymateb fel hyn. Byddai cwylydd arna'n gofod esbonio. Y pwynt fi'n gwneud yw hyn, wrth ddod yn fwy ymwybodol o lais prynder ar fy nheuadau i, a'r ffordd mae prynder yn ceisio nghyflyru i, oherwydd mod i o dan deyrnasiad Crist, yn nerth yr ysbryd glân, rwy'n gallu troi i ffwrdd a mynd i gyfeiriad gwahanol. Ydy farhau mewn geiriau eraill. Troi. Mynd ffordd arall. Dilyn Iesu. A wedi gwneud hynny gyda chymorth yr ysbryd glân a'r waith yn ddau, gallen ni ei gwasanaethu nhw mewn ffordd costus a berthol. Dull sy'n ei dyrchafu nhw hyd yn oed yn ei methiant a'i gwendid. Dull sydd efallai mynd i gostio i fi peth o'r cyfalaf grym ac awdurdod yna sy'n perthyn i'r rôl. Nid y weithred yw'r peth, y galon yw'r peth. Dyna mae Iesu'n ei olygu yn adnod 13 o benod 9, trygaredd rwy'n ei ddymuno, nid aberth. Cariad costus, nid gweithred wag. Yn lle gweithredu i sicrhau teyrnas fy hunan, rwy'n ildio i deyrnas Iesu a'i afael ar y mywyd i. I ddilyn Iesu yn fwy ffyddlon, mae'n ein annog ni droi i ffwrdd o ddibynnu ar weithredoedd, hyd yn oed rhai crefyddol, ac i ildio'n calonau i'w deyrnas. I ddilyn Iesu yn well, nid yr ymddygiad sydd dan sylw yn y lle cyntaf, ond y deheuad i sefydlu teyrnas fy hunan. I ddilyn Iesu yn well, pan mae grym ac awdurdod yn teimlo'n lefydd cyffyrddus, gallai weddio deled y deyrnas. Heria fy nheuadau i ar glwydd Iesu. Pan mae'n hafod llafnog yn dymuno ymateb yn swrth ac yn chwyrn, deled dy deyrnas. Pan mae'n ymynedd i'n fyr, deled dy deyrnas. Pan mae amgylchiadau yn heriol ac yn frawychus, pan mae'r storm yn codi fel petai, deled dy deyrnas. Pan mae bygythiad i'm sicrwydd bydol, deled dy deyrnas. A dyw'r dilyn yma ddim o reidrwydd yn ddramatig. Mae'r dilyn yma yn ddilyn o fod feddi, yn ddilyn o fesul diwrnod. Mae i'w wneud ar bwlch rhwngddo ni a rhywun arall, a sut i ni amlenwi hynna. Trwy gipio a chymryd i sicrhau ein hunan, neu trwy roi o gariad hael a berthol. Sut mae dilyn Iesu yn well ildio fy hunan i arddel yr Iesu. Dilynwch Iesu drwy bwyso fewn i batrwm bywyd o gariad a berthol, ac wrth wneud yn nerth yr ysbryd glân, cewch chi ddod â theyrnas nef yn nes yn y fan hon, nawr ac yfori. O beth am Mathew ei hunan ta, wrth i ni dynnu at y diwedd. Pen arall y storm, pen arall gydara, pen arall y parlus, dyma'r Iesu yn siarad gynta. Ych chi'n sylwi? Dyma Iesu yn pasio casglwr trethu, sy'n cwd am y gweitha o'r gweitha. Dilyn fi, mae Iesu'n dweud. A dyna wnaeth Mathew, a'i ffrindiau, a ffrindiau. Dyma nhw gyd yn eistedd i fwyta gyda Iesu a'i ddisgyblion. Dyw'r Phariseiaid ddim yn hapus. Chi'n clywed llais prynder neu geiriau nhw? Pam bod e'n bwyta gyda chasglwyr trethu a phechaduriaid? Wedi dilyn y gyfraith yn llwyr. Dyw'r Phariseiaid ddim yn gallu dychmygu treulio eiliad gyda chasglwyr trethu a phechaduriaid. Heb sôn am fwyta gyda nhw. Roedd llawer gormod i'w golli. Tro'r Phariseiaid i holi. Pa fath o ddyn yw hwn? Mae'r ateb yng ngeiriau'r Iesu. Meddyg i'r cleifion yw hwn. Nid mawrygu yn ei gywirdeb crefyddol mae'r Iesu,
Cywirdeb crefyddol sy'n trio cyflyru Duw i warantu sicrwydd i ni. Un hael ei drigaredd yw hwn. Un sy'n gweld y trienus, y pell i ffwrdd, ac yn symud tuag atyn nhw. Un sy'n llenwi'r bwlch rhwngddo fe a rhywun arall, a chariad y berthol. Un sydd am gael un aberthol hyd farwolaeth i ryddhau ei bobl i wneud yr un fath yn ei bywydau newydd. Mae Mathew yn dangos i ni yn heyrnas nefoedd o dan deyrnasiad Crist nid ein cywirdeb crefyddol sy'n tawelu prynder yn gwared o'i afel gwenwynig, ond trigaredd hael, graslon, y meddyg i'n clwyfau ni. Ac felly yn lle pwyso mewn i gywirdeb crefyddol, yn lle trio plesio Duw mwyn ein sicrwydd ni, yng ngafel tyner yr Iesu gawn ni'n rhyddhau i fywyd o gariad y berthol sy'n disgleirio fel dinas ar fryn. Bydd Mathew yn olrhain hanes Iesu o'r bwrdd bwyd yma i fwrdd bwyd arall un Pasg, ac yna i ardd. A fel yn Eden, fydd llais prynder yna hefyd. Ac fe fydd Iesu yn dweud, dy wyllys di, nid fy wyllys i. Ac ar fryn, tu allan i Jerusalem, ble bydd pwerau bydol yn gwrchfygu Iesu hyd at y farwolaeth. Ac am foment fer iawn yn y naratif, mae'n ymddangos fod prynder wedi ei fodloni. Hynny yw, tan i'r ddaearwegian, tan i'r grau grolio'r neilltu, tan i dywysog bywyd godi yn fuddugoliaethus o'r bedd. Tan i'w deyrnas ddechrau lledaenu ar hyd y ddaear ac ar hyd amser, person wrth berson, calon wrth galon, wrth iddyn nhw roi ei ffydd ynddo a'i ddilyn. Gweitha ymdrechion llais prynder i geisio ei meddiannu, ei parlysu, ei hofni. Nid lle yw teyrnas nefoedd, pobl yw teyrnas nefoedd. Iesu Grist, a'i bobl ef. Chi, fi, os yw ein ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist yma heno. Ei bobl yn nerth yr ysbryd glân yn ei ddilyn, yn gwneud fel mae e'n gwneud, yn cyfnewid ein dyheuadau ychydig ar y tro. Wedi ein galw i gael ein ffurfio o'r newydd nid yn ôl prynder, ond yn ôl y meddyg hael trigarog, i ddarganfod gyda fe sut mae am i ni fyw o dan ei deyrnasiad fan hyn, nawr. Codwch, medda fe. Mae eich pechodau wedi ei maddau. Ewch, medda'r Iesu. Dewch yn heyrnas i yn nes, fwy bob dydd. I ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd. Am dilynaf fy migael trwy foes. So ni'n canu hwn lot yn y bridge. Felly ni ddim yn ei baslan ar y cyfle, ac oedd e'n gweddi yn reit neis. Amarch a gwradwydd y byd, a dygaf ei ddirmig a'i groes gan dynnu i'r nefoedd o hyd, mi rodiaf, trwy gymorth ei ras, y llwybr a gerddodd e fe. Nid rhyfedd o sgwawdur y gwas, can sgwawd gafodd arglwydd yn e.
wrth i ni gloi gyda chwi ddarllen 2 ddarn o 2 ysgrythyr gwahanol, oherwydd amlygwyd gras Duw i ddwyn gwaredigaeth i bawb, gan i'n hyfforddi i ymwrthod ag anywioldeb y chwantau bydol, a byw'n ddisgybledig a chyfiawn a dywiol yn y byd presennol. A disgwyl cyflawni'r gobaith gwynfydedig yn ymddangosiad gogoniaint ein Duw mawr a'n gwaredwr, Iesu Grist. Rhoddodd ef ei hun drosom ni, i brynu rhyddid i ni oddi wrth bob anghyfraith, a'n glanhau ni, i fod yn bobl wedi ei neilltuo iddo ef ei hun, ac yn llawn zel dros weithredoedd da. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus gerbron y goniant, iddo ef, yr unig Dduw ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddo gogoniant a mawr hydy, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.